tsis teb kuv li na, txhob chim mas. Los, txhob chim chim mas, kuv mam hu ib txoj nkauj koj mloog na. Mloog, hu ib txoj nkauj Moob Lees na. Kuv zoo xav tau koj lub hlub tas no, yuav tsis pub koj ntsub hmoov li, yuav hlub koj hlub hmoov ib txhis, yuav tsis pub koj ntxhawv leej twg. Au, mas tsis yog tias nws tsis nyiam hu txoj nkauj no cas ne, ces nws nyiam ncauj nkauj, lawv cov nkauj India pob, los yog Mos Lam ne, sim rov qab mus hloov Mos Lam ho. Ntuj es nkauj Hmoob tsis txhob chim chim li ko, txawm tias kuv yog ib tug neeg dog dig xwb los kuv yuav hlub koj ib leeg mus ib txhis. Koj lub xab lis wb pliag wb mam mus yuav, lub underwear ib pliag wb mam mus yuav. Tiag hov, zoo siab puas yog? Nrov nroos tag. Koj ib no xwb yom? Mas dawv tsev thiab. Koj khawb dab. Ib no xwb yom? Mus deb. Dab laug, neb ua dab tsi? Nkig, koj tus niam laj kuj tseem haib ib thiab yom? Haib tseem haib yuav mag lawm. Koj txiv, ua cas na, koj ua tsi no rau dab laug? Cas tsis ua, nkawd zaum no sib tuav tes raws na. Tso dab laug na. Dab laug, kuv niag txiv hais li ntawd yog cas na? Twb yog niam Yij neb tus niam laj muab kuv rub mus ua paj paj no hauv tsev. Niam laj, koj ua tsi no na? Niam yau, pag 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 dab tsi, kuv tsis paub to taub nej cov lus li os, txhais kuv ho. Koj txiv, niam loj hais tias koj thiaj tsis nrog niam loj pw li, es niam loj kho kho siab niam loj thiaj coj dab laug pem pag pag hauv tsev no. Li ntawd los koj niam? Hais tsis mas. Cas tseem liam tshaj qhov kuv xav thiab dab laug na. Koj txiv, yog hais tias niam loj nkawd twb sib nyiam ces kav liam os. Niam loj los niag ruam ruam thiab, dab laug los niag lem lem thiab zoo nkaus tab taj tsam cia nkawd sib yuav nkawd mas. Lam tau a. Kuv tus niam loj no kuv yuav kim kim los 25 choj tiag. Koj txiv, kuv hais zoo rau koj xwb na, koj tseem muab kuv ntaus kiag thiab, ces koj siab phem tag npaum li koj li. Niam yau, niam yau. Niam yau, niam yau. Kuv niag niam yau no khiav li khiav xwb, tuaj nrhiav ob zaug no. Tsis yog nws rov qab mus nrog Malis xiam hlwb cas ne? Niam yau. Ua cas kho siab ua luaj no es kom tsis tuaj nrhiav kuv lawm. Niam yau. Tus muam, koj yog dab yog neeg na? Cas koj muaj ob tug kub diam na los? Vam Khwb, yog koj los? Koj yog leej twg cas koj ho paub kuv lub npe? Koj tsis paub kuv los? Yog lawm, tej zaum koj tsis paub kuv vim tias thaum kuv los pem nej lub tsev, koj tus me niam yau tsis pub kuv ua li no los. Kuv ces txawm yog mam li xiam hlwb uas pab koj tus me niam yau rov qab txawj hais lus thiab. Tsis tag li ntawd, hauv kuv lub siab los tseem nyiag hlub koj lawm thiab. Ua, es koj txawm yog mam li xiam hlwb ntag. Hnub ib kuv pom koj tsis tseeb twb yog kuv tsaus muag lawm, tab sis cas hnub no kuv tuaj pom koj tus tseeb tiag. Ua cas koj yuav ntxim siab luaj li os? Ua, cas kuv tuaj pom mam li xiam hlwb tag kuv yeej tsis nco qab kuv ua niag poj niam li os. Cas mam li xiam hlwb yuav muaj li las luaj li. Caum kiag qab xwb mas. Tus muam, koj los zaum qhov no xwb, kuv thov nrog koj zaum thiab puas tau? Os, koj zaum tau kawg mas. Yog ntawd ces kuv nrog koj zaum na. Aw, zaum tom ntej me ntsis os. Tom ntej. Qhov no thiaj zoo. Zaum no na. Vam Khwb, es koj tuaj mus dab tsi os? Kuv tab meeg tuaj nrhiav koj xwb os. Los? Vam Khwb, nej twb muaj poj muaj sev zoo zoo lawm, nej tsis txhob tuaj dag peb kom peb muaj siab os. Ho yog yuav hais tsi ko na, yog hais tias tuaj dag xwb ces yeej tsis tuaj li os. Ntawm no yog tuaj tiag tiag thiaj li tuaj txog qhov no mas. Los, es yog li ntawd koj ob tug poj niam ne lawv tsis paub los? Ho yog kuv ob tug niag poj niam ces niag niam loj na, es nws tseem mus deev kuv niag dab laug thiab. Ho kuv niag niam yau es nws muab kuv ntaus ib sab es nws cia li khiav lawm. Koj paub tias tam sim no kuv twb tsis muaj tus hlub li os. Vam Khwb, ua cas koj yuav ntxim qab, ua cas koj yuav ntxim hlub luaj li? Kuv mloog koj piav koj lub neej mas txaus tu siab tshaj os. Hais tsis los mas kuv ces yeej tsis muaj tus hlub tiag li os. Koj niag niam loj ntawd yeej yog neeg siab phem os, thiab koj tus niam yau los poj ruam xwb. Yog tsis muaj kuv ces nws yeej tsis rov qab los ua tib neeg txawj hais lus li ntawd li. Vam Khwb, yog kuv paub hais tias koj ob tug poj niam siab phem li ntawd, ntshe puag thaum ub kuv twb muab nkawd tua pov tseg los, kuv twb tsis cia nkawd los tsim txom koj lub me siab ntsws no. Vam Khwb, yog hais tias koj txaus siab rau kuv tiag, txawm tias koj xav ua huab tais los kuv yeej muab koj yees ua huab tais tau ho. Kuv yeej muab koj yees ua cov aub Meskas muaj muaj nuj nqis, ib tug kaum tawm phav dollar ho ib xees dollar ntawd los kuv yeej ua tau li hos, saib koj xav ua dab tsi xwb, kuv yeej ua tau tag nrho rau koj li os. Mam li xiam hlwb, yog li ntawd kuv thov koj, tiag tiag lawm, yog lub npe hu ua aub no zoo nkaus nws mos zog lawm, thov koj muab kuv yees kiag ua ib tug dev yog. Kuv thov koj yog, thov koj tiag li os. Thov thov tsi na, thov thov thov. Yij, koj thov tham kuv tus hluas nkauj puas yog? Dab laug, kuv tham koj tus hluas nkauj cas na? No kuv tus hluas nkauj a, koj tseem tuaj txeeb thiab os, kuv qhia kiag niam dab laug ntag ho. Tus no ces hais tsis yog kuv tus hluas nkauj, kuv niaj npau suav tham nws ntag los ho. Koj niam hais tias yuav mus qhia niam dab laug, koj tus niam dab laug ces kuv twb muab ncaws twb khiav mus caum nws tus qub hluas nraug nchav nchav. Koj ntag los kuv yuav mus qhia kuv tus muam kom muab koj peg na. Ua, Muab Tsim, koj hais li ko ces kuj txhais tau tias koj tsis nchav. Yog, ho koj niag muam poj ruam yuav kuv ntawd na, nws twb tsis txim txiaj na, nws twb mus tham kuv niag dab laug es ruam ruam qauj ntawd na, nws twb mus nrog nws ua plees ua yi tag na, kuv twb tsis xav ua nws na. Mas li xiam hlwb, kuv thiaj li qoos ho, tus tom koj thiaj tseem yog tus tsis qoos ntag los, tus kuv tus muam ho mus tham nws tus dab laug ruam ruam ntawd los nws tsis qoos ne, koj cia li los tham kuv xwb mas. Koj ces kuv tsis qoos li cas na? Koj tawv os. Tawv tiag. Mas kuv tiag. Txav kiag me. Txav kuv ua lub nab tom kiag. Tsum me. Mas kuv nab tom ntsis loj. Tsum na. อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย เพราะฉันไม่เคยรู้เลย ว่าฉันนั้นจะเลือกใคร ขาดเธอก็เหงา ขาดเขาก็ ขาดเขาฉันคงเสียใจ เพราะฉันไม่เคยรู้เลย ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร Tsuag koj nyob tas no koj tseem tsis paub yuav xaiv thiab. Mus nrhiav tus niam yau. Vaj Khwb, Mas Lis, Xeem Hlwb, ua cas koj tseem nco li koj luaj? Nrhiav kuv tus poj niam thiab koj puab xaiv wb li ces pais os. Muaj tsi, muaj tsi. Vaj Khwb, muaj tsi. Vaj Khwb, muaj tsi. Cas xiam kuv lub villa luaj. Kuv twb xav tias zaum no kuv yuav tus thib neeb no los ho tseem nyias khiav nyias tag thiab. Tsheej Yim, koj puas paub tias ua lub Adobe koj yuav mas zoo hnav tiag, mas hnav tas li xwb os. Yog mas. Es koj zoo hnav koj nyiam hnav no es koj nim hnav tas li ntag. Hnav tas li xwb os. Es koj hnav tau pes tsawg hnub no lawm? Hnav tau ob hnub no. Es koj tsis tau hloov li? Tsis hloov li, kuv nyiam hnav kuv yeej tsis hloov li. Yog mas. Yog mas. Zoo hnav thiab, koj nyiam hnav npaum koj no txhob pub leej twg pom na. Cia koj ib leeg pom xwb mas. Koj thiab kuv mas xaiv ib yam nkaus ntag yog. Koj tsis ntseeg ib chim koj tuaj saib na. Ib chim kuv mam li tuaj. Txhob pub, nco ntsoov txhob pub leej twg pom. Mim, ib chim koj nyob hauv tsev xwb koj tsis mus qhov twg los? Tsis mus, nyob tos koj xwb. Ib chim tuaj ua si ntawm koj na. Tsheej Yim, yog mus hoom nchav, koj rov qab tuaj ntsib pog no thiab puas yog? Tau hnub no kuv tsis pom koj tuaj ntawm kuv li yom. Hais tsis mog, koj tus ntsej muag ntawm koj na, tau kuv tsis xav tham koj los koj mus yuav txiv los koj yeej tsis zoo li qub li na. Yeej tsis zoo li xus puas zaj txoj nkauj es hais tias kev txoj mas zoo noj, muab kib los nkig, ho muab hau los muag. Koj mas mus yuav txiv los txog mas yeej tsis zoo li qub li na, tau kuv tsis xav tham koj na. Os, ces koj siab phem ua luaj, ces koj dag kuv nrauj kiag kuv tus txiv los koj tsis kam yuav kuv thiab puas yog? Tus, nim hais tias kuv nim ntxias kom los es rov qab los no ha, yus niag khiav los ua nkauj fa xwb los ho hais li ntawd ha. Tsheej Yim, mus mus txhob nrog cov niag neeg no tham, tsis muaj laij dab tsi. Tsheej Yim! Yuav npam nej xwb los? Kav liam, kuv mam rov qab mus nrhiav kuv tus txiv me muaj tsim lawm xwb, nws thiaj hlub kuv tiag. Pab tsim ne, nws mus ua tsim ne, mus ua nkauj fa tau ob hnub no xwb, cas tej no sw tag npaum li. Tshuav cas ne? Tom nkauj fa ntawd tiam sis los tsev twg thiab ne? Koj niam, koj sim los thaum twg na? Twb los ntev mas koj txiv. Koj mus qhov twg no? Kuv mus saib niam los xwb os. Koj dag xwb, kuv twb pom koj nrog ib tug nraug ne, koj mus ua nkauj fa as. Tsis yog na, kuv mus saib niam lawm xwb na. Koj tsis muaj dag li koj heev os. Kuv twb soj tuaj ti nkaus tom koj tsev na, es twb pom koj thiab ib tug txiv neej nkag hauv tsev ces tsuas hnov ib a ib a ib a xwb na. Thiaj li khiav los lawm. Nws yog kuv tus hluas nraug cov na. Kuv thaum ntawd kuv twb tsis paub li, koj khaws kuv pob ntseg kuv hais kom nws li kuv pob ntseg no na. Koj tsis paub ces nws ho nrog koj nkag hauv tsev tseem kov ib a laum pob ntseg laum pob ntseg. Thaum ntawd kuv twb yuav luag xaus kauj tsev rau neb tab sis kuv xav tias kuv mus thaum kuv tus mam li xiam hlwb ne kuv thiaj li tso koj tseg xwb. Es koj khaws pob ntseg los? Tab tom nyuam qhuav mus tau ob nyuag hnub luag twb zoo siab hais tias ntev zog no ces luag coj ib tug tshiab los no ho, tam sim los thiab. Ua, twb tsis tau sib nrauj txhob maj coj mas. Yus twb mus ces luag qha qhuav ib ob hmo ces luag tej no heev heev los as, cas tsis coj tus tshiab los lawm as. Li ntawd xwb mas, seb hmo no koj yuav pw nram zoov los pw hauv tsev? Pw hauv tsev mas. Ua cas nyuag niam tuaj khaws kaus poom li no mus muag xwb, ib lub 2000 xwb. Cas kuv cov neeg hluas nraug puag thaum ub es, nav npis es zoo nraug ntxiag, tsis yog tias nyob hoom poob es tuag tag los yog ua cas. Kuv tuaj khaws kaus poom no xwb mas ntuj, es yuav nco nej ua luaj li os. Koj mus ua ntej no es kuv muab pob plab kuv pleg am quav rau na. Ua ntej, koj ua ntej kuv mus ua laj qab na. Muam, koj dab tsi os? Tsis pom tias luag khaws kaus poom tiag. Cas ntuj yuav nqaim tseem ntsib koj thiab lauj. Koj puas nco qab kuv zoo mas? Kuv tseem nco ntsoov koj lub ncaws taw thaum ntawd koj tuam kuv puag thaum ntawd tuam puag tiag. Ntuj, ntshe lub ntiaj teb no ntshe tig rov qab thiaj tseem ntsib koj thiab. Los, es ntiaj teb paub tig rov qab thiab los? Ua cas ntxim ntxub. Ntsej muag koj ntshai tiam tas los ntshe koj tshuav kuv nqi as, koj thiaj li tuaj mag ib sij qw ib sij qw xwb os. Cas yuav ntaus tib zoo nkauj ntxiag li ne. Tsis rov qab muab nws pag pag kiag sab. Muam, sab mas. Ntsej muag koj na, tuag tsis tuag. Ntsej muag koj, tuag tsis tuag. Xav mag ntxiv ho tseem caum qab lawv koj mag kiag ntxiv. Nkaj las. Ntshe yog tus no no. Pom koj los ua tsuj pw tawb koj. Ntej. Cas mab, tus nkauj ntaus lub hnyav kawg, cas zoo nyab ib teg thiab. Ub, niam yau nyob tid sav, xav tias pais twg no nyob tid xwb. Niam yau, kuv tus me niam yau, cas koj khiav kuv tuaj ntev luaj li os, es koj tab tom ua dab tsi na? Koj tsis pom los? Koj tsis paub tias kuv tab tom exercise no na? Ua, niam yau, puas yog koj exercise kom xub ntiag nruj thiab pob tw loj na? Yog tiag, ua kom mis loj thiab pob tw loj. Xyoo tom ntej no na, lawv tab tom yuav xeem nees nkauj ntsuab na, kuv yuav mus nrog lawv xeem nees nkauj ntsuab na. Koj tsis nrauj koj tus niam poj ruam ntawd ces kuv tsis yuav koj li os, txhob tuaj tuaj os. Tuaj, koj niag zoo ko xwb na. Koj ntshe yim ej ntshe koj me yim me, yim ej ntshe yim yuag nab qa xwb. Thiab koj twb tsis txawj lus Amelikas, tsis txawj lus Suav, tsis txawj lus Kaus Lim li, koj yuav mus xeem tau nees nkauj ntsuab cas? Koj paub tias koj yim exercise ntshe koj haj yam yim yuag, haj yam nab qa tuaj xwb. Tuaj, kuv tsis txhawj li mas. Yog hais tias kuv ua tau kuv zoo nkauj na, tej niag lus ntawd xwb kuv mam mus thov kom Malis Xiam Hlwb ua rau kuv xwb na. Qhov no thaum ub na, kuv ruam ruam Malis Xiam Hlwb ua rau kuv na, nws twb ua rau kuv txawj lus Suav lus Amelikas, tab sis kuv tsis yuav xwb na, kuv yuav hais lus Hmoob nkaus xwb na. Tuaj, koj hais txog niag Malis Xiam Hlwb ntawd xwb, paub tias Malis Xiam Hlwb nyiam nyiam kuv. Yog koj tseem mus thov Malis Xiam Hlwb thiab mas kuv paub zoo hais tias Malis Xiam Hlwb muab koj tib tug ruam li qub xwb. Ces koj siab phem luaj li. Qhov no kuv hais kom koj mus nrauj niam loj xwb na, koj twb tsis kam nrauj, koj tseem hais tias koj hlub Malis Xiam Hlwb thiab. Koj siab phem no kuv mus dhia dej kuv tuaj. Dhia kiag ho. Dhia kiag ho. Dhia mas. Dhia kiag so. Dhia mas. Koj tseem tsis cheem kuv thiab los? Koj tsis paub tias kuv haj yam dav mos zoo nkauj na, koj tus niam loj ruam los ruam, niag Malis Xiam Hlwb los niag zoo li ntawd xwb na, niag zoo nkaus niag poj dab. Koj tsis cheem kuv ces kuv dhia tiag tiag li os. Tsis cheem tiag tiag li los? Tsis cheem li. Tsis cheem li ntag. Dhia kiag so. Cheem kuv. Dhia kiag mas, kuv cas cheem koj li na. Koj tseem dhia kiag thiab, kuv mus yuav kiag Malis Xiam Hlwb los ntxiv xwb tiag. Seb puas dhia, yog dhia ces kav tsij dhia, yog tsis dhia ces kav tsij los. Maj mus tsev os. Tshaib plab. Tau kuv, koj tsis tau kuv los? Tau kuv.